Pas marihita sa luhutna, di hamu akadamang doho dainang, manang di dia pe hamu maringanan, tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorak sota paradi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangiang. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Jamita di Minggu Septuagesima, ima na tersurat di Jeremia bidu 17 ayat 5 rodi ayat 10 dohot topik tarpasu-pasu do akan marhaposat tu debata. Diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan. Ujahama dihita songonomma hata ni Tuhata. Songonod do hata ni Jehovah, marjea mabawa na marhaposat tu jolma. Manang tubulun ni botohonna, gabe di pasurut rohana siya Jehovah. Songon halak parbahudung di tano na mahiyang do ibana. Daktagamun idaon na ro na dinggani. Jala maringan ibana di tano bakal-bakal di halongonan. Di tano na asim na sohini hudulan ni halak. Alai martua mabawa na marhapo satu Jehovah. Jala Jehovah haporusan na dibahen. Tudus di bana tuhau na sinuad di topi ni batangaik. Jala majarar urat na dilabung batangaik. Jaladang mabiar ibana moloro hamuhopon. Jala toktong rata bulungna. Jaladang hulsuan ibana di tahun haraharon. Jaladang masohot marparbue. Tung na akal situtudo rohani jolma. Jala naganggu. Tung ise ma natuk maduduisa. Ahu Jehovah do sidodo roha. Siuji pia-pia. Jala mangalehot tu ganup jolma hobartu dalanna. Hobartu parbue ni pabahenanna. Ima hata ni Tuhata. Di hamu akamanami dohot inanami. Marhite turpuk jamita naung tajaha tokinon jala naung tabigi. Gabi jupang hita madisi tulu si haposan manang andala di hata Indonesia. Si haposan manang andalan ni jolma di nguluna. Dia mai taida mamuse nanidok na di ayat 5. Perjulu ima jolma manusia molo di Alkitab dido. Padua hon tongdo di ayat 5. Didok di si bulun ni botohonna kekuatannya sendiri. Jalan apa tuluhon di ayat 7 ima debata. Jadi natului ma di pabua diturpuk tai si haposan manang andalan ni jolma di nguluna. Atik penian gudang dupe akan najujut gabe andalan di hita jolma. Isarani hepeng ate. Taboto do torop do sia jolma na marhapo satu hepeng. Hepeng gabe andalan na. Hepeng mangarajai ibana. Aha huroha beres sudi-sudi ninna. Hepeng dotusi. Inna ibana rupani. Memang beres dotutu satu kini. Alai bermasalah mamusiate. Pak ni manuk paturengreng. Marara mata mida hepeng. Jadi dak perlu bihu mologa biadong na martuhaton manang mardebata hoke pengate. Adong musedo na mengandalkan harta. Adong do na mengandalkan kekuatan-kekuatan magis. Haguguun ni Purtibi. Cinta ditolak, dukun bertindak. Naninahi, dohot aka andalan na asing dope. Tauji mamangida, sada-sada. Perjulu iman aki didokon si haposan ni jolmai manang andalan ni jolmai. Ima jolmai sendiri
molo di Alkitab didok manusia. Manusia mengandalkan manusia. Masa doia teh. Marhapo satu jolmai. Hola kodo nahu haposi na manguluon. Danin na do. Anggo nasingi. Dang huhaposi dang nok mata di baheni. Ninna muse. Bahasa manusia mengandalkan manusia. Tutu alabui melindungi ibana sian aka parjahat nang pangago. Aka alguju doho bodyguard gabe andala dui mangadupi aka musuate. Dak sukup tangiang tusi danin na do ikojol modo asa diputek kurkung nai. Ise pa jago-jagohon pitor ditidus ninna muse. Jadi tidak berlebihan jika kita katakan dari dulu sampai sekarang manusia-manusia berotot menjadi andalan untuk menghempang dan menghadapi musuh-musuh. Jadi tidak mengherankan juga jika manusia mengandalkan manusia. Apalagi zaman dahulu sepertinya orang yang fisiknya kuatlah yang survive. Tabereng mamisalna patung-patung ni halak Junani na patuduhon bawa na kekar badan na ate. Beda do tu halak Cina na patuduhon patung ni na tua-tua jala berjenggot putih. Manusia mengandalkan manusia. Alai molotai huton latar belakang ni turpukon hata jolma manang manusia disi tidak selalu menunjuk person manang perorangan. Hata jolma atau manusia di sini budi mertudu-tudu tu hagugu unisada bangso. Jadi kata manusia di sana menunjuk kepada kekuatan sebuah kerajaan atau bangsa. Songon nataboto akamang dohot tamuina nami dukon merasa terancam ngulu ni halak Juda na niuluhon ni Raja Sedekia ala ni ancaman ni halak Babel. Lahu mana sida mangidu pangurupion tu harajaun Misir dohot harajaun Asur. Didok rohani si Sedekia merhite na mangidu pangurupio sian na dua hagugu oni melua mana sida sian ancaman ni Babel harajau Babel. Dakola ni molotajaha jumulu sian ayat sada sahatu ayat opat terlebih di ayat 2 sian bidu 10 pituon di juluni turpuk taon macai torang do di pabua disi naung mangalualu nasida nang tua kasobaun dot akka gana-ganaan. Di ayat 2 di dok songon parningo ni akka anak nasida di akka langgatanna doho di akka sobaun nasida ditoru ni hauna rata dipucu ni duluk akka natibu. Jadi mereka tidak hanya meminta berlindung atau mengandalkan kekuatan sebuah kerajaan manang haguguun ni sada bangsobe alay ngadoho nasida mengandalkan manang marhaposan tu haguguun ni aka sobaun dohot aka gana-ganaan. Alani dak tegamon so tarrimas debata di bahen pangalaho ni bangsoy. Di picang debatado na sida marhite panurirang Jeremia madok unang mangido pangurupio siya jolma dalam hal on rupani Misir dohot Asur tagonado marhaposat tu Jehovah ninna. Molo di bidu 2 ayat 10 lalu sonon madidok oppe tung aha malabam di dalan laho tu Misir naing minumay nil jala tung aha malabam di dalan laho tu Asur naing minum aik sian batang aik Efrat. Lapatan na naing dohonon na disi marhua holau tu si. Naing minum aik sian sungai Nil marhua holau tu Asur. Ima picang-picang ni debata marhite si Jeremia. Alai dang ditangi Raja Sedekia picak-picangi ditutud dolomona
jala di pangasahom mana binotona. Laho maibana mangidugugu tu Misir. Didok rohana molo nunga maroding-oding tu nagugu, ima harajaun Misir, tutudang margugu be Babel, laho papatu Juda. Hape lupa na sida, anong do debata natuk patupahon adul marasing sian aka nasinakapan ni rohana sidai. Ala di boto debata takang ni rohana sidai, gabe dipakai debata maraja Nebukadnezar, lahu patuduk na dua harajaun na balgai, ima harajaun Misir dohot harajaun Asur. Patu matutu. Hinorhon ni gabe lam hacitma diae halak Juda. Diripu halak Juda molo nunga mangalu-alu na sida tu bangso na gugu, gabe saya ma persoalan. Hape sebalik na donaro, gabe lam tabba persoalan. Songoni maakibat na molo sala mangalului paroding-odingan. Ima akibat na molo marhaposan mengandalkan manusia. Idua sadidok di ayat 5, terkutuklah orang yang mengandalkan manusia. Hamuaka amanami dohot inanami dusbi songon namasa na tudupin waing. Cina, Amerika, dan dunia Eropa begitu bangganya dengan segala kekuatan yang mereka miliki melalui teknologi yang diciptakan manusia. Alai holan virus na mek doro jalan nasutari dan isi malolong ngakacau sudi seperti biate. Nanaing dohonon na ima ay tangadong nasutar patu pa debata molo soho bartulo moni rohani debata ahapi buido patu paun nitu hattai lahu manudati tahitahini jolmai. Nian dang lomoro hatta adong kopito nati. Alai sian nama saon buido hita marsiajar. Hal yang kecil bisa menumbangkan semua keangkuhan manusia. Semoga Corona segera bertemu dengan Cirona supaya selesai semua. Karena omnya sekarang sedang mencari-cari, yaitu Omikron. Lapatan na unang maadong bangso di Portibion, unang maadong jolma di Portibion, jala unang maadok siya kita akan namangguari dirina si huton Kristus na mga sahun gugu ni Portibion. Napaduahon akamang dohot tamuinang, ima mengandalkan bulun ni botohon. Molo di hata Indonesia didok kekuatannya sendiri. Molo didok merhapo satu bulun ni botohon manang kekuatan sendiri di bagasat turpukon, ra dakolan haguguun ni fisik na tinebak na disi. Alay doho do haguguun ni utuh-utok. Jadi otot dan otak. O mananidok na bulun ni botohon na kekuatannya sendiri. Macay torop do siya jolma na mga sahun guguna dohod utuh-utok nate malo-malo na sa hatutikyon. Dakolat di zaman ni panurirang Jeremia masa na mga sahon si songoni. Sa hatutikyope macay bahat dope siyan hajol maon na mga sahon ni. Mga sahon otot dan otak. Di Bibelipe gudang do ayat na mangurai asa unang gugu doho malo-malo na sabing di pangasahon. Unang botohon na doho malo-malo na sabing. Habisuhon na sabing. Misal la molo tajahan no di puda tulu ayat 5 marhapo satu jahuba mahosyan na saroham. Jala unang marpangucad dia ko tu pikiranmu sadiri. Di ayat pitui di dok unang tung nabisuk ko di parbaga roham. Habiari majahuba jala paholang dirim sian hajahaton. Di sada korisada sapulusia di dok ay natar surat do huagohon habisuhon ni nabisuk jala hubolokon rohani parroha. Di sada Timotius 4 ayat 8 ay otik do gunani napabusihod daging. Alay tu saluhu na do hasea hadaulatoni ay hanguluan nuaing nang sugut di baga-bagahon. Ima beberapa ayat rupani siya bibil tai na mangurai asa unang gugu doho malo-malo na sabing di pangasahon. Alay di pangasahon ma Tuhani. Alani marjiama
bawa namar haposan tu bolun ni botohonna. Terkutuklah yang mengandalkan kekuatannya sendiri. Dungi molo marguru hita tu sejarah, bulun ni botohon tidak selalu jaminan. Taida majorupani si Goliat, ahabinian na hurang di ibana te. Sian sude perlengkapan na pinahini ibana, do bulun ni pamatang na. Hape si Daud na mekmet martibak ko si Goliat, holak katapel manangabalang do di tangan na. Sanga dunia disuluk ko si Daud pahian songon na pinahini si Goliati. Alai huroha gabi sorata badanay alani i. Gabi sudah madipake. Katapel na di tangan nai holan ala sabing dui. Anggo na pinangasahon na ima debata Jehovah na hinaporsyan naido. Artinya Daud mengalahkan Goliat bukan dengan kekuatan fisik, bulun ni botohon. Alai mengandalkan imat do ibana papatu si Goliat. Oma dido ibana tu si Goliat. Engkau mendatangi aku dengan pedang dan tombak dan lembing, tetapi aku mendatangi engkau dengan nama Tuhan semesta alam, Allah segala barisan Israel yang kau tantang itu naibana. Budi nota jahadi sada Samuel 10 ayat 45-47. Jadi dos songon ada lima nido si Daud dison met alai maduit hitir-hitir dila di bay. Jala songoni ma akan na mga sahot Tuhani di nguluna na marhapo satu debata say na marhamona nga dwe di paraluan na. Dungi di zaman waingon dak sukup holan otot dan otak ate. Ikon adong do itak. Tatad do itak. Itak, iman dan takwa. Istilah kumayate. Jadi ikon adong do itak. Jala memang molo nyalang itak. Databudo manang itak gur-gur pe, manang itak natata pe, tabudo. Jadi tidak cukup hanya otot dan otak. Ikon adong do itak. Iman dan takwa. Idu asa dia raho turpukon hita fokus tu andalan na patuluhoni ima debata. Macetakas dido di ayat pitui mertua mabawa namar hapo satu Jehovah jala Jehovah haporusan na dibahen. Di ayat walui didok tudus di bana tuhau na sinuan di topi ni batangaik jala majarar urak na di labung batangaik jaladang mabir ibana moloroha mohopon jala toktong rata bulungna jaladang holsoan ibana di tahun haraharon jaladang macohot marperbue ima halak na marhaposan tu debata. Jadi molo didok dison mertua ma bawa na marhaposat tu Jehovah nin narupani bahatuau ni marhite-hite na taruli dia kapasu-pasu songon haunak kiningani nang pelugu niari dang malo sibana dang mabiar ibana nang romohop niari dang marurus bulung na toktong rata songoni mahalak na marhaposan tu Jehovah. Hamuak kadongan ahado lapatan na molo didok mengandalkan manang marhaposan. Mangihuton kamus besar bahasa Indonesia, kata mengandalkan berarti menaruh kepercayaan kepada. Menaruh kepercayaan kepada. Laos pangatusion na sarupa doju pakita ano di kamus Batak Indonesia na sinurat ni Amang JP Sarupait. Jadi molotadok andalkan Tuhan, haposi debata, berarti taruh kepercayaanmu hanya kepada Tuhan. Percayakan hidupmu sepenuhnya kepadanya. Jangan ada andalan lain. Jangan andalkan yang lain. Andalkanlah Tuhan dalam hidupmu. Dan diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan. Percaya kepada Tuhan tidak sekedar mengaku percaya bahwa Dia Tuhan. Tetapi apakah ia sudah mempercayakan hidupnya sepenuhnya kepada Tuhan?
Itu masalahnya. Gudang do nama dog au porsia di debata Jehovah ninna. Alai praktekna tong do mangido pangurupion sianaka hagugoon ni portibion. Mulubui tagobarhon halak na menaruh kepercayaan tu debatai dus dui songon ketergantungan ni poso-poso na baru tu butu na torasna. Molodumau na torasnai sian poso-posoi mamitur manganggu hidui bana jala sahira na swadongbe gelok na ideau. Susang uluna holan ibana sian omak nai. Alai holat dihaul jumono omak nai mamitur nokma si malolong na terpudum sonang pakilalaan na. Songonima gobaran ni na porsea tu debata. Diserahkan, dipercayakan hidupnya sepenuhnya kepada Tuhan, kepada Allah. Hamuaka manami dohot inanami, marhaposat tu debata mahita, andalkanlah Tuhan. Asa terpasu-pasu. Marhaposat tu jolma, saijea do jabarni'i. Dungi buasa marhaposat tu jolma huroha. Aisa hebat-hebat ni jolma tetap dua dong hahurangan ni. Tetaplah ia makhluk yang tidak sempurna. Memang manusia mempunyai otot dan otak. Alai tauji majo marnida isi mahuro hajolma na terberita nagugu di portibion. Mangihutun mitologi Junani adong dunia namarguar Hercules ate. Suku-suku dihita adong dope si Hercules sinuai. Daong bekan, mungkin holan cerita namai bahwa dahulu ada manusia perkasa yang pernah hidup di planet bumi ini. Di Bibel Taipe adong do namarguar si Simpson ate. Ipe ngatong almarhum bukan? Dan adong nagumugo siya ni bana hati hai. Alainak pesongoni tong do adong kelemahan na di dia. Taktahan iba na mabigi rayuan ni buru-buri si Delila. Patut do didok adong tuluta na bui patuduk sa dabawa ate. Ahamay, ima tahta, harta, dan wanita. Isi mahuro hajol mana umalo. Paling cerdas, paling pintar yang pernah lahir ke dunia ini. Einstein, Plato, Thomas Alva Edison, dohot aka ilmuwan na asingi, nga di dia inuay. Ngatong almarhum kan, holang goar namay. Karena itu manusia, siapapun dan sehebat apapun dia, sama seperti yang dikatakan Yesaya, ia tidak ada ubahnya seperti rumput dan semua semaraknya seperti bunga di padang. Yesaya 40 ayat 1. Mangerbang manugu nai alayang gobotari nai nunga malos. Karena itu firman Tuhan ini mengajak kita agar berhenti mempercayakan diri kepada siapa saja dan apa saja, baik politik, ekonomi, militer, iptek, komputer, dan lain-lain. Semuanya itu hanyalah bayangan. Semuanya itu hanyalah buatan atau ciptaan. Di luar Tuhan semua kekuatan, kecantikan, kemampuan adalah seperti bunga rumput. Sekarang ada, berbunga-bunga, tapi besok sudah layu, luluh, gugur, busuk, dan binasa. Dengan mengandalkan Tuhan bukan berarti tidak akan mati, atau sakit, atau kecewa, atau jatuh. Namun sekalipun semuanya itu akan dihadapi, kita merasa tenang karena ada Tuhan yang menjadi andalan kita. Orang yang mengandalkan Tuhan sama seperti yang dikatakan Paulus, segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Saluhu na dotar patupa au marhite-hite ibana na margugui honau. Filipi 4:10. Karena itu andalkanlah Tuhan dalam hidupmu supaya engkau terberkati. Amin. Martangiang mahita. Muliate madiho Tuhan
dihatam no kubigi hami. Pasu-pasu mai asa gabe margugu hami patulus so dingulu siganu pari. Marhiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin.